Alasanku membenci November. Kali ini adalah tentang 2 bulan terakhir sebelum lembaran dari kisahku di tahun ini selesai. Tahun dalam membosankan dalam sejarahku, di mana perlahan aku kehilangan banyak manusia dalam hidupku. Pergi dan lalu lalang sekarang menjadi hal yang lumrah dan patut ditangisi setiap ceritanya. Terlalu banyak alasan manusia untuk pergi. Tidak masuk akal kalau terlalu mencintai dijadikan sebuah pondasi untuk pergi jauh meninggalkan. Aku sudah terlalu banyak belajar perihal bab merelakan. Kalaupun seseorang memang harus pergi, pergilah dengan semua kenangannya. Jangan kembali, apalagi menanyakan kabar hati. Di bulan ini, aku kehilangan banyak manusia. Temanku pergi. Kali ini tentang mimpi dan lintasannya masing-masing. Ada yang selesai, ada yang baru mulai, ada juga yang berhenti di tengah jalan. Tepatnya aku, lelah dengan kesendirian. Akhirnya aku menutup diriku untuk tidak memperbolehkan manusia lain masuk sembarangan. Banyak sekat yang aku buat demi aku segera sehat. Capek terus-terusan jadi obat. Apalagi untuk orang-orang yang tidak mau sembuh dari luka yang dia buat. Di tahun ini, aku pernah berusaha menerbangkan seseorang. Sampai akhirnya sayapku patah sendirian. Dan bodohnya aku justru menyalahkan diri sendiri atas kepergian seseorang yang padahal sayapku tidak cukup kuat menapak kebahagiaan manusia lain. Tahun paling menyebalkan, singkat, padat, dan menyiksa. Aku ingin terang. Sudah terlalu banyak hujan di bulan November. Dan sejauh ini memoriku tentang hujan isinya hanya tentang kehilangan. Sampai akhirnya aku yang harus duduk sendirian merangkai kembali harap yang semoga aku bisa wujudkan di tahun yang akan datang. Sudah cukup untuk air matanya. Sudah cukup untuk bahagianya. Sekarang aku akan menjadi diriku yang sewajarnya. Menangis seperlunya, tertawa seadanya. Bahagiaku tidak harus manusia lain tahu. Dan sedihku juga tidak harus melibatkan manusia lain lagi. Aku tidak butuh alasan untuk berhenti membahagiakan diriku sendiri. Karena hidupku bukan untuk lintasan orang lain.
untuk yang sedang menyembuhkan. Sampai hari ini, aku belum paham tentang makna kehilangan. Haruskah ia dirayakan dengan tangisan? Atau malah ia ingin dirayakan dengan senyuman? Banyak orang bilang awal pertemuan harus lebih dulu ikhlas akan kehilangan. Sebab apapun yang hilang, semesta akan menyiapkan sesuatu yang lain untuk menghentikannya. Singkat cerita, aku pernah begitu mencintai seseorang sepenuh hati, sepenuh jiwa. Boleh ku bilang, ia menjadi kebanggaanku. Namanya terbang bersama doa-doa terbaikku. Mungkin saja semesta hampir bosan. Setiap kali rindu, selalu ku atasnamakan dia. Ia ada, selalu ada. Untuknya aku bersetia. Kepadanya, aku memberi segala yang istimewa. Aku menunggu, berharap penantian panjangku untuknya lambat laun dapat direstui semesta. Nyatanya tidak. Selama ini, aku hanya senang memasang-masangkan sebuah kebetulan. Tapi pada akhirnya, ia adalah takdir yang harus kuikhlaskan. Jangan tanya patah hatiku seperti apa. Sebab demi Tuhan, ini rasa sakit yang paling menyakitkan. Baru kali pertama, aku merasakan patah hati yang terhebat. Bahkan ia membuatku takut untuk kembali jatuh cinta. Aku dihantui bayang-bayang ingatanku, dihukum kenangan, takdirku dipukul kenyataan. Apa kamu pernah merasakan seperti apa ku alami sekarang? Apa yang kau lakukan selain harus mengawali semuanya dengan keikhlasan? Aku sedang menyembuhkan hati dengan apapun, termasuk dengan memberanikan diri untuk kembali membuka hati. Satu harapanku, semoga jatuh cintaku di kemudian hari direstui semesta. Dan untuk ia akan tetap selalu ada sebagai cerita sampai kapanpun. Tidak akan pernah sekalipun aku belajar untuk melupakannya. Selamanya di hatiku, ia akan selalu menjadi orang yang sama. Meski bersamanya, aku hanya sebatas pernah.
Deteorisasi hepatalgia. Ada denyut sesak saat mendengar kabarmu sekarang, bahwa kau telah menemukan seseorang, dan bersamanya kalian saling mengikat sayang. Kau mengabariku untuk datang, berkunjung pada singgasana yang membuat kalian menjadi raja dan ratu semalam. Aku terdiam, seperti yang kau lakukan dulu saat aku mengungkapkan rasa padamu, bahwa sesungguhnya aku tidak terima atas segala bahagiamu, karena aku selalu yakin aku yang paling bisa membahagiakanmu. Namun terlambat, padanya cintamu telah tertambat. Kau tak pernah memberikan kesempatan. Menjadikanku teman cerita sudah cukup membuatmu nyaman. Sedetik saja sungguh aku ingin memilikimu, walau tak selamanya. Paling tidak bisa mewarnai sebuah cerita. Karena kini tentangmu hanyalah perih dan penyesalan yang terucap lirih. Isi kepalaku masih saja tentangmu, namun ketiadaanku di hatimu membuatnya pilu. Satu hal yang masih membuatku tersenyum adalah anugerah kehormatan yang kau berikan atas hancurnya segala perasaan. Namun tersenyum hanya kamuflase kesedihan dari rasa sakit yang begitu ranu, ditemani kepulan penyesalan dari rokok yang aku bakar dengan kecemburuan. Aku merayakan kepergianmu bersama air mata yang merintik bersamaan. Di tempat berbeda pun kita bercerita. Kau dan dia berpelukan dalam ikatan pernikahan. Aku di sini berpelukan dengan kesendirian. Cintamu resmi dia miliki, dengan segala ucapan selamat yang mengiringi kalian dalam ikatan suci. Namun terserah, mimpiku tentangmu telah berubah. Aku adalah secangkir teh yang kau lewatkan di lain meja, yang tak diaduk menjadi dingin dalam hambar yang sempurna. Terlalu sering kau lupa, sering pula kau jadikan bahan bercandaan, yang akhirnya kau hubungi saat tangismu mendera. Sebelum akhirnya tenggelam di telan diam, mulutmu hanya berbicara tentang lain pertemuan. Padahal di depanmu, aku melebarkan telinga menunggu jawaban. Terkumpul kekecewaan. Kau semakin tak wajar membicarakan orang lain di depan hati yang jelas-jelas mendamba kepastian. Tak perlu kau pikirkan perasaan orang lain. Terlihat jelas bahagiamu terlalu egois untuk dibagi. Aku pun tak terima jika nantinya aku hidup dengan seorang pemata janji. Maka bersenang-senanglah dengan dia yang kau pilih untuk menemanimu sampai tua. Hingga suatu hari nanti, mendengar namaku akan membuatmu terbunuh tepat di depan dada. Penyesalan akan menggerogoti perasaanmu. Ucapan maaf akan kau teriakan dalam setiap doa, dan tangisan akan menyelimuti setiap malammu penuh nelangsa. Namun sia-sia, pada hari itu rasaku padamu telah tiada, sebab aku memutuskan pergi, karena ternyata hatiku terlalu mulia untuk kau tinggali. Dan bila nanti hatimu diselimuti oleh kerinduan, menangislah, karena kau telah kulupakan. Sebuah usaha melupakan. Suatu masa di masa silam, aku pernah bertahan sekuat-kuatnya untuk seseorang. Bahkan separuh dari warasku kuabaikan. Aku menjadi apapun
asal bisa dengannya, agar semua yang kuinginkan dapat kumiliki. Waktu itu, aku membutakan diri sebuta-butanya, menjadi tuli untuk segala perkara yang melemahkan dada. Aku ingin dia, kuperjuangkan dia sekencang-kencangnya berlari, hingga tersungkur aku setengah mati. Namun yang aku dapatkan adalah kenyataan dia tidak peduli. Hari-hari patah dan kalah, hari-hari kecewa dan jatuh, akhirnya aku lalui juga. Panjang rentang waktu terasa, nyatanya luka lebih dalam dari apa yang aku kira. Aku menenangkan diri berkali lipat dari patah hati. Patah hati sebelumnya. Dia tak hanya menghancurkan harapanku, dia juga mengajarkan betapa kejamnya perasaan yang dia miliki kepadaku. Dia membuat yang kuberikan dengan segalanya dibalas hantam tangis sehina-hinanya. Ia campakkan begitu saja, hingga sepenuh latar bumi, sepalung lautan, kutukan sepi sepanjang hidupnya. Hari itu, usai sudah segala perkara, kulepaskan ia kepada semesta. Matilah bersama sedih-sedih yang ia derita. Mungkin aku tak ingin berhenti mencintaimu. Setelah kita tak lagi bersama, aku menikmati kesepian untuk bisa selalu menemukanmu dalam ingatan. Cara menikmati kesendirian untuk selalu bisa mengenangmu kapanpun aku inginkan. Mungkin kamu abadi pada seisi kepala, kamu tiada pada kehidupan nyata. Percayalah, tak akan ada sedikit pun tentangmu yang kuhilangkan. Sekalipun aku tahu, di hatimu saat ini, mungkin aku sudah ditiadakan. Kemudian, menjadi seseorang yang tak lagi kamu anggap penting untuk diingat. Berhasil melupakanku barangkali akan membuatmu tenang. Dengan bahagia tanpa aku, barangkali kamu bisa merasa menjadi seorang pemenang. Aku seperti seorang yang pelupa, tetapi tidak pernah bisa membuatku melupakanmu. Kamu semakin mudah diingat, meski lamunanku berdurasi singkat. Dan seorang pelupa pun mungkin akan kesulitan untuk melupakan seseorang yang pernah begitu dicintainya. Aku yakin di setiap hati tak akan mudah melupakan, sebab mereka memiliki ketulusan dan harapan yang masih terbentuk dengan baik untuk seseorang yang dicintainya, meski tak lagi mengharapkannya. Bisa menjeda adalah waktu singkat yang berharga. Jarang sekali aku merasa tak merindukanmu. Bahkan ketika aku berada dalam kesibukan sekalipun, kenangan lebih membuat otakku sibuk menghadirkanmu sebagai bayang yang tak bisa kusentuh, yang tak mungkin untuk dipeluk,
Beberapa kali aku membunuh rinduku sendiri untuk menenangkan hati. Berapa kali aku hampir terbunuh karena membunuh rindu itu sendiri. Kenangan membuat air mataku tumpah. Kenangan adalah hati yang tersisa dari sebuah kepergian. Aku memeluknya setiap kali teringat bahwa kita pernah bersama, saling mempertahankan, sebelum akhirnya saling mengucap selamat tinggal. Terkadang kenangan memang terasa begitu menyiksa. Terkadang menjadi hal yang lucu. Terkadang lebih banyak menjadi hal yang membuat hatiku pilu. Aku rindu, meski kamu tidak. Aku tetap merindukanmu. Meski di hatimu barangkali sudah disinggahi cinta yang baru. Kupikir aku mampu untuk berhenti mengharapkan tanpa berhenti mencintaimu. Nyatanya, usahaku selalu gagal. Selalu saja seperti itu berulang kali. Mungkin aku tak pernah ingin berhenti mencintaimu hanya karena alasan kamu berhenti mengharapkanku. Tenanglah, aku memilih tak berhenti mencintaimu, dan tak akan ada perasaanku yang membuat hidupmu terganggu. Sebab tak akan ada pilihan lain sebelum aku menemukan seseorang yang menyadarkanku bahwa kamu tak lagi untuk ditunggu.